Padre Carlos Miguel Pereira hateten, wainhira ema hatene eduka fuan, fundamentu ne'ebé forte ba ema maka fuan. Liafuan murak ne'e Padre Carlos Miguel Pereira Robin hato'o ba STL, wainhira sai oradór ba Semináriu Devotus Jesus Divina Misericórdia ne'ebé iha Salaun São José Katedrál, kuarta ne'e. Bibi-atan ne'e dehan, tanba prosesu naruk halo ema la fó importánsia ba fuan, paraliza dimensaun fuan nian, tanba de'it iluminizmu movimentu akadémiku nian. Ita haree fundamentu ida forte ne'e mai husi fuan ne'e. Wainhira ita hatene eduka fuan ba mizerikórdia, ba ternura, ba kompaixaun, umanidade transforma nia vida. Tanba durante prosesu ida naruk halo konke ema la fó importánsia ba fuan, paraliza dimensaun fuan nian. Tanba de'it iluminizmu, movimentu akadémiku sira iluminizmu nian, rasionalizmu ne'ebé mak akontese iha Osidente, Europa, halo ema fó importánsia ba razaun, kapasidade analítika, lójika, razaun, ida-ne'e sobresai liu duké dimensaun fuan nian. Taka dalan atu ema sente ema seluk nia sofrimentu, sente ema seluk nia tanis, sente ema seluk, haree lori ba indiferensa ida estrema iha sosiedade. Iha fatin hanesan, oradór Padre José Maia hateten, tema ba iha semináriu ne'e mizerikórdia ba ema hotu ho natureza. Padre José hatutan, maski ko'alia parte rua, maibé espresa de'it Maromak laran-luak nia mizerikórdia. Ne'e hotu, maski ko'alia parte rua, maibé espresa de'it Maromak nia laran-luak nia mizerikórdia ne'e ba ema, ba ita ema no ba natureza. Mai ita ema katak maski ita ema ne'e sala-na'in to'o ne'ebé, ita kiak to'o ne'ebé, hela iha foho, sidade ka riku ka kiak ka matenek ka beik ka inis-kain ka inis-kain ka matan kleur ka ka sui ba sui la toba, Maromak ninia laran-luak ne'e la iha limite. Joanina Belo, STL News.